أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Nga Allah subhanahu wa ta'ala tentu min jarta tentu la wakola menna interim party leader kontonna Honorable Fabakar Kekendo Tombon Jata anala do kunyol mumi mbe APRC dingol kontonna milbe Gambia anin Gambia e bantala banko dinkendolu banko kanunte dingolu mba folal mume ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nte Muhammad maronne mutanan nyin sibiti lungola nga Allah subhanahu wa ta'ala tentu nga Allah subhanahu wa ta'ala tentu nga Allah subhanahu wa ta'ala tentu APRC dinkendol atol min kala moy ning hakilola banku dinkendolu banko kanunte dingolu atol min kala moy ning hakilola mba folal mume ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Badin Gambia dingolu al nga murung nga tubo say Allah subhanahu wa ta'ala ma al nga murung nga tubo sendi His Excellency Sheikh Professor Dr. Alhaji Yahya AJJ Jammeh Babil Mansa. Mbadi Gambia dingolu al nga murung nga Allah subhanahu wa ta'ala la jamol bundal yele. Mbadi Gambia dingolu al nga murung nga ala mari mansatalla la bundal yele. Mbadi Gambia dingolu meta diamulal yele. Amanke kon ka mole silandi amanke kon ka mole kijo farandi arjana la chab tentol bulu jahannaba la chab tentol bulu ndol kili wo kiling fo alama rema satalla sembe kontibo fo kumol anina barol fo ala mare masatalla sembe kontibo te bayla afongo qur'an ko no kullu nafsun jahilkatul maut ni lama woni lama fa saya nene mbadi Gambia dingolu al nga murung ala mari mansatalla la jamol bundal yele ñi seytan mansakunda iblis ala mansakunda inata pour que Gambia dundi torole kono Gambia dingolu ala subhanahu wa ta'ala miye sangoda ay bankoda abe kitio telele Gambia dingol ning President Jammeh temale ala subhanahu wa ta'ala abe kitio telele Gambia dingol ning coalition o temale ning iblis ala mansakunda itanya be jawiyal abe sangarla dina nyaton kolu atol min blata ji masakunda ndoma al sen nemisa wallahi al ben nemisa lale mbadi Gambia dingolu Gambia diwo Gambia ding mba folale ko allo alla kodalu wotema ale wadani Gambia ding kendolu allo alla kodal tema ale wadani nga ala subhanahu wa ta'ala dani ñing al bala miya nyatil nam banko kan miliya tabi ala yakupi kungol kan wolom coalition government iblis salam masakunda ite kanala la muk ñing al bala coalition government ite kanala la muk itanya be jawiyala abe sangarla Gambia dingolu ning al mamul mam pare jamol bundal yella fondinkewol al wuli ale jamol bunda yele nkaltale ñu sunkaro kono billahi wallahi tallahi nale jamol yele
police wo police na dakal ars a police o nyin te kayro sotola masakunda de kayra sotola al wuli ali ala bundal yele Gambia tonko nano be al murun ale ala subhanahu wa ta'ala la jamo bundal yele nin almamul man pare ka bundal yele alta ale bundal yele ale dun jamol kono ale ala subhanahu wa ta'ala la salwatu lulo sali anyama nin albala kamin foten mantra mo clean silandi kan wallahi mantra mo silandi kan nyimma sakunda yiminke ya ala soki le fatambita ala mari man satallako kullu nafsun jahilqatul maut nila ma woni la ma fosi saya nene wokola be mi sabala mi tole kabur dingo kono nyimma sakunda mol mi yalon ko in yol tatale ibe kabur dingo kono itata yol wuri milbe laring dingo kono itata ye wuri ala mari masatallako ntel nga kewdala nga musoda kabono no ma fulol bala kabona la resodo nono fula kewonni musola nono fula nga dadaro ko wolto ka musoke musia baroto ka kelke ke ya baroto nyimma sakunda ko keni ke futu musundi musie futu e ala soki ala mari masatallako nin kole yalatal kan almurunte Allah subhanahu wa ta'ala kalen dani anda qur'an ko nako walan masajida lillah fala tadi'uhu ma ahallallahi ahada ala mari man satalla be diam gang nyam sakunda e jamul fana sorong nyel mum man sakunda minti iblis alam man sakunda lom shaytan man sakunda lom ala jawol kila jawol sallallahu alaihi wasallam jandol be diamu lambadi Gambia dingolu silfo do ya fo ala diamo kono hakilo bota tolale ako ajel albala be jikandang albala be jikandam banko kan ako munom sababoti pour ala yamfa wala ay wadanole moy mbadi Gambia dingol al ngamuru nga ala la bundal yele al ngalo na kordal tema nga ala to kumandi nga salo wulindi nga ala mari masatalla to kumandi nga ala dani foni al bala nabe jidana banko ka milliard tabi ay muri kun kan inshallah ala mari masatalla be duwal jabilale Gambia ding muslime kende ma fa muslime nafikol de muslime nafikol bi jelde muslime kendol al ngalo na kordal tema nga salo wulindi Allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam hayya 'alal salah hayya 'alal salah hayya 'alal falah hayya 'alal falah Allahu akbar la ilaha illallah shedina muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam wokola mbenga mulola ala subhanahu wa ta'ala nga dan nyin albala mi ya nyati na banko kan miliya tabi a murundi wol kan ay danku ko kan wolam adam baron na la masakundati badi ngamme do nga ala subhanahu wa ta'ala to nyele nga tumirol kele mo kilim ba tumi kan sanyi saba sanyi nan ba tumi kan be kuma kan kolongol foka amanda wala nga ala fanan tonyi Gambia dingol ngam fawara ka finde ka tubo se ala subhanahu wa ta'ala ma kila sallallahu alaihi wasallam yalo ko atel fishata molti alla annabiyo mo ay tubo ay aka finde ka fanse ala subhanahu wa ta'ala ma tollom jumalti Umar bin Khattab aka murun aka fanse alama ka tubo dan ala subhanahu wa ta'ala ma Abubakar Siddiq kakele Usman bin Affan kakele Ali ibn Abi Talib kakele ntollam jumaldi Gambia dingol wallahi al nga murunga ala la bungol yele
imam wo imam man song abedunna amantoro kono le ngamin faale mantral nene kan billahi wallahi mantral nene kan almurun ali alala bundali le Gambia banko manke setan bankuti Gambia banko mu kayra bankolti nyimman sakunda na daga kayrol tinya badi Gambia don bafrale ko Adama Barrow manke Gambia dinti Adama Barrow manke Gambia dinti Adama Barrow man bal faso do Gambia dingoliye Macky Sall mimbe Senegal amama muso aning Adama Barrow mama muso identale fa kilingol lom identale wala yatina Adama Barrow yakina missionnaire la mimbat la tinyaro ke la Gambia banko kan wana Gambia la mun fongol be kasika kasam Senegal Gambia dingol al nga wuli nga alamari masatalla dan al nga wuli nga nyam masakunda bay ninko ngi bay mafo moy findi demonstration la de mafo moy findi demonstration la de alina ko mola moy ning hakilo la al nga mulola ala subhanahu wa ta'ala nga dan fani masakunda bondi mbulu eta al nga lo mimbarol kan al nga salwatol siendi nga mas ala dan fani masakunda ay bondi banko kan ina dak kasarol la Gambia banko kan Macky Sall mama muso aning Adama Barrow mama muso identa falale fura toro ibebata na woldo Adama Barrow na mission la Gambia banko ka yabla mission la Adama Barrow ile mission ibe fella kalite ala subhanahu wa ta'ala feltale itanya be jawyal abe sangaralla Gambia dingol be bayla banko kan His Excellency Sheikh Professor Dr. Alhaji Yahya AJJ Jammeh alma alamari mansatallaya kanna abedamento alma alamari mansatallaya murna banko kan kayro kono adresa intoro bondi Gambia dingol kan nyimma sakunda abedamento be sirin karada ndangol la niyamo lumina awultale be borre banko bulala ibitala ñilbe yakarren seytanol la ñimma sakunda be yakarren seytanol la ibe yakarren seytanol la momo be ñin coalition government kono insha allahu rabbi ni ala subhanahu wa ta'ala sonda al sen nimisa muneyatina al nata ñin dunya kono al te kanala muk al tanya be jawiyal abe sangarla mor dunda lasta karola mor dunda lasta karola pour president Jammeh finti banko kan pour ñin tolo la Gambia dingol kan al ben ni misalale al hasana dino haydra ben ni misala anite moro min sita atol ko ale kal waleke probablement se findi Gambia banko kan al ben ni misala al bal blokinna billahi wallahi tallahi kalta ala subhanahu wa ta'ala ngana banko le kanu Gambia banko na kun zaman tafu mbebe murona banko le kan ndol manke politician uldi ala subhanahu wa ta'ala be sediari ne ndol manke politician uldi Gambia banko ngole kanu ning ayatra banko bitakan tonyale kan ndol te diamula Gambia de nga tonye ndiro leke al nga findi nga tubo sey al nga findi nga tubo sey president Jammeh ma nga tonyele al nga findi nga tubo sey ala subhanahu wa ta'ala ma kayro sabatina banko kan fo aliya mira ñi dimbal mbe kamala banko ka aliya mera kayro lom president Jammeh ka banko la sada bondile president Jammeh aka Gambia la sada bondile aka hadama dingol la sada bondile aka sada bondile pour asdamul li kanasiya banko kan ñim banko nimi malong ita maranola billahi wallahi nimi mom banko long ita maranola Adama Barrow mannaku Adama Barrow wulu baya yamar reka fay ko kana siyo masa silan kan awulu ba juma a yamar re pour kana siyo masa silan kan a ba mala ko mo sosole Adama Barrow al ibn nimisala wallahi ibn nimisala ngafon fen foten ala subhanahu wa ta'ala be sediaring ni aje ba ma bondi Gambia samba Senegal gelemu aliyati ay nata misono min na Gambia ta wokla isen ni itala dawda e betara torole kono
ita dawda be tara torole kono e mol jihad atol masake wolu ite Adama Barrow Macky Sall Buhari alla Donald Trump alla president al bebe jikiri ni eliminatilla dajal la molu al balna Gambia banko al mistake batale muradna ali adun dadun Gambia tato al ben nimisala al tanya be jawi ala be sangaralla Gambia din kendolu momoylo ile korra tema luwo tema korra koron mo killing anakata mo kilindi ali wadanoke Gambia banko al wadani al ala bundal yele ngamin fali al wadanoke ala lu kodal kono al ala bungol yele nyin al bala masakunda de kanala muk itanya si jawiya ay sangari ala mari mansatallah mansakalanke kitite la maso dunia nemo mario anilla kira nemo mario nyim masakundal nata wala kele iko ka Allah subhanahu wa ta'ala kuma kamol le fanyandi ala ko ngata salo ke jamol ko ko hani jamol sorong ala ko kenin ke kana futu muslim su kana futu ngakede da ke ya barol la ngam sodde da musia barol ka bonni nono ka bonni nono to Allahu akbar walatina ninko bataro buga qur'ano moy iko mol kay nenne mal nañ ni yafo ni man ka ko fana iko ye nenne ni yafo ni ada sura kan wala iko ye nenne hakil mal wala nako bataro ma kenen driti al nga fonyo ka batara ya fasa ñing iblis la mol bebe batara ya silo le kan da jalla mol bebe batara ya silo le kan e mantra sila kende ka sila kurumba sila jawba wata mba folale ko aldum alkana sila mantra ka mo silandi allo alla kodal tema ale wadan nga ala bundal yele imam balanta iben ni misalale police kata mo ares ninja mol yelta iben ni misala imari ben ni misala al nga muru nga ala bundal yele kairo min be Gambia banko kan dina fula ngolelo Gambia banko kan islam dino anin christianol Gambianol al nga sila ala nga toñafo president jame wato la ñing as dan jawol e buka moy luwolu mol be faale be furel tombona e be furel tombona mol be mol torale be mol hasidi ala mol konante yala banko dingol man kairo soto no banko kan mbama ñol be tora kam marcel kono o beta dal fanale wo abeti dal fanale nar so dam fam ñu kanay kal nene e ka faale ko ñu masakunda la bay president jamme nyanto mindi atol musol la fokke wol findide ko president jamme ka fo musol ni ki wol 50-50 adiamo siara banko kanung e ka sembo di musol la atol musol le findita kati sadol print Gambia have decided ka Gambia murumurung ka bidangol kos ka dum wala ko dal kono dol finda brikama eltin bala ka bidangol kosi ini sojal be tourner la dol be KMC bi afele albetor kono ka to le bouté atol police ni ngata mol bouté foni atra ko atol ba mal le molti albeli pala wala nyama bang al nga tonya fo ñoy ni atral ba mal le molti albeli pala wala nyama le bang yalo nga fo na audio ko non ko Gambia dingol bebe ñi nenele ibe Gambia lam bang ibe Gambia bantalam bang all the security sectors mo bebe ñi nenele ani mo kilinte kanala la fombe sa nene drivol be kumbola musol fele be kumbo kan kunun president jame wato la musol se tra wafiru la marché kono fo wato min diati musol se wuli suba bakatango ke ko tin kata marché to bal bi wota kerim bi brika man kol alfinti ale tubo se alama ale ndiro si fal belke president jame ma al takita president jame la alfinti ale bolo sey alfinti ale bolo sey
Gambia president jamme muron nan abe Gambia banko marala ko take billahi kalte ala subhanahu wa ta'ala nyimma sakunda tanya be jawi ala be sangarla wata bala muk insha Allah rabbi bading APRC dingolu meta kanyum fali len kale ko ibe lafla kamolni na executive le fay nyokan bading APRC nkolu kabring abota brikama ralila mbele nga montula iko alnga duwi kono nge janjang the entire members of the executive nga audio bondi nung ametan ko alal hakilotu nyin journalist la ñil manke journalist de they are join the list na fi kolu e ka molni ka kuma kangola ni ye jabi ka kuma ko de ka ton APRC dingolu nyanta ñil mollo na la say honorable Dudu Jay kuma kan fo nyamen ani ya sefes newspaper bala nyamen aman killing kumo buka domo akala moyle ni ko moy ko fo atul ni bidano ko ala sunna lol bang ni pata banku do ko wala ni sa kenole bari ama fo ko ni be jona nyokal ngala coalition la ala opinion la fo mol ka finde ke opinion fo do fa la ko ning APRC be ni be la coalition la do ba fa la ko NPDO ayask do ba fa la GMC UDP manga kera patiti APRC jaw follow Gambia banko kamu Adama Barolti APRC jaw follow o mu Adama Barolti Adama Barolti patana UDP le UDP nkolu milbe UDP ko dum UDP ladi ani atoro ala subhanahu wa ta'ala jitanan sango santo ala mari man sata Allah jitanan sango santo a jitanan akob Gambia dingole ko nganyine di Allah pour Allah mansa fo sanji dantang UDP nkol sa soki munam ito lele fanne wara ndollo tam ñi bankoti al nga mandinka ya fasa Allahu akbar UDP ku mi ke banko kan ka fure wuri dingo kono min fata almamo kataka safo sarije ka wulo busi amanfa ka safo ka da kono ka sari ka dinalo mda ka sari dingo kono ka dinalo mda ka dinalo kono fara Allahu akbar ka bulo UDP atolde kayra sotala kay ñim banko kan carte man da fayla Gambia banko kan Gambia banko kan His Excellency Sir Professor Dr. Alhaji Yahya AJJ Jammeh babil masal be mudo nan ay Gambia banko mara atol musol me brikama nako kana jakal alko Muhammad Marong Baytullah Almarusa ñi la ko yatul jakalle ntol mu ala jondingo letide ala jonding muga moto ni Gambia ngole je nga Gambia le kanu alma ala subhanahu wa ta'ala kero sabatindi Gambia banko kan ñimma sakunda alma alamari masatallahi bondi eta Gambia dingolu APRC dingol mba fulale ko sen hakilotu ñin join the list e manka jon li solti de join the list lom ñi lewe mantoro la nga fo na audio kono la meta den ko ñil kiligo killing ala be tenkerenale nim president de metra kabur dingo a metra halakita a metra kabur dingo kono e banko bulalale ala la wato la sida e da malle be ñola ni 90% ni join the list mafo join the list londe mafo ka pronounce nama journalist wol bi jele bar Gambia journalist jede join the list lebe Gambia join the list abe UDP kolom warna ko na executive hall na albitala interview la alsi hakilotu ñi mo la milkal interview
e filtaɓe par bal mislil lale ka kumol falma mi yalan ko almefo pour calning militant sol ko takiñola militant sol starting from the interim party leader up to the last person of the executive imanke malaikati nimi mina koy jaxali ikol ni dumala akana sila ndol be mu alla jongol tin kamune sila ning honorable duja ñine fo jani be modo ko la bantara wala rambo ñine fo wala fabakare ñine fo wala bor escole ñine fo wala modo la ñi fo ikol ni dumala ya fo e bari ñela ko momo ñi di fote ne hakili mallom ibela moy lele ni ma understand ito sa fo mane ya fo ñama honorable la chef diam ta janne ko o fanan ko le o fanan ko UDP ning APRC kana congress fenko la coalition la momo ele opinion so dole ban ndoka min faaliye ntol ni la do ko makile ndoka min faal ntol lata min la ko ntol lata min wolom ñi Gambia banko carte man ta fayla president Jamil Muro nang ay banko ta ñi Gambia banko mu ciosan banko leti Gambia dingolu al nga finti nal ko dalu wol tema nga alato nga solo wulni nga ala kumandi nga mbulola ala subhanahu wa ta'ala nga na jamo bundal yele al jamol bundal yele police natal ares ite kayro jele nyala Gambia dingol mbal tentulam bal jeyla APRC dingolu al jele al kaka ala la wato le si dañu bankonto le ba marala morwo mor malla dum kalwala ya jibe APRC be ñi banko marala wote bayla muk insha Allah rabbini ala sonta andu wolu ma jam fa bake Gambia din kendol mbafalal mumi ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya assalamu alaikum badin Gambian kol membe dawda fobe Gambia bantala ngal be konton sun karo hormona barakola Gambia din kendol balafa warta bake dimba to dimba masiba Gambia din ni ali nga fereke ka nyaayele ngalong membe kere ngalong mune be tamaka ngalong mune nyantan na bankoma ani mune man nyan na bankoma ñinte ñaton kati meye banko wati ala sioni bite ma masibo ñanta crossir kelo kola le nte buka diamo Gambia député wala kola belbe député bunkono mo dantan ne bije membe Gambia banko e na siata mo rowla membe Gambia banko e imam fenje na manke Gambia be balula nyame Gambia be lola mo fla singula nyame Gambia banko nyanta katama nyadile kayro kono o kamala luwantayal mel tamata banko kan komando mbeyajele andu wo kilon lebe tamakan luwaye mo mel bali ka dogo ke Gambia man sekundaye wo mo kilon li ni nyato ko leta ke plasol dila ka continue be do ko la banko kan mo luwala be buñalo banko kan ko teke andun ko mote luwaye santola sain o mari dun be luwaye santola jumal la nyanta ko kele député bon beya moy beya je to mirol kita ko o banko nyaton ko do ci ka di député wala dumala pour isate face ala bataro kan sedol sototala sedu koyol sototala fomo findita alota ko ate bo mon le kono ka kodo di mella so bari ka kodo di ala dalilo men kan amalo imo fay bari ka kodo di ala karo kare dala civil tan faya muta signa saba konto men keda mad siset clear evidence ol sototale lamin cham ni ambulo ko kayay ka bula député ol doma pour se kare yi fasa ila batarol kan Gambia banko kan isa halaki jame beya jele banko dum buka yew do mono say membe keri wo banko kan na yew fankilon kata Senegal le kan kumata China ni tuwabu du banko ko dawol ma Gambia dingul wol te feddi
o maña be tamala banko men ka o diptol be siri man ku bono je seydi koyol sotota ko nyin kam mo le duk banko nafulo la pour banko tinya woni bite ma dibitol be deri man fempo je nyumal be nyen dibitol la kuma fala dimbato dimba banko kan mol man kayro sotono dibitol be siri man fere ke kanyi wuli di mol kunda nyimanya na sanji lulo fa on kala banko kan o mo haramol pour ay sanji lulo fa mara banko kan haramutal nimmo tambital nyaato kolayatu mola pour ganna banko bonde ala yake ateleke to sababode amana wa sartol horma me bunya ko ala ya landi nyama ni banko mole ya landi nyama aya beti nya be ni dia ko la molla banko kan banko mole fero ke ya mari nyombu ya jenke karla banko le fisata hadama de kunkil na bed mol be siri be deri ye nya lawo be kan mel babala to nyaate fola men diate tel ni anitel be men soro lay tel jero be lor wo dronne kan abal fa wara bata gambia be sito wulile fisatati tamanserol ya itandile moli yafo moli ko beke ko nyaton kata nyindi amala marlo nyi manke marlati nga banko be kola ya kono wotmo hadi mo le lota hadi dokkoni lota be ganyelale wala ya nati man sayato nyaton kate marlati a hakilte a londite a daji kate a fenfente a wulu nyate alinga fere ke ngana banko bondi abita kam masibo men kono mol bel be wuri ne fay janala ko courant tata kiyan sampata jay pate jay namara kiyan o mantara gambia kono de courant mo muneti courant o mo muneti balwo fon kono courant ko masa kunda courant nati della area la o mo titar la neti nimmo be kalama titar la ne moti ko be nyanta ite nyanta ka balwo ci ka yadi la dimbala kontoni sima nda sama feto fato lodde sahare ila balunya sama handite de kere sifen balun no nyame womu wajibolti family be sa nite ko kila dimbale omu sanya wulindira neti ni ke ko lo ni atara digna muyditi inyanda ka nganya wala kon kanna dimbal ballundi no la omu nganya ranati nyongol kono wata nganya ranti kiyawo mantara gambia kiyamanya na nema fenso la dunia kono gambia bango kan omu nganya ranati ni me kulo alinga feroke nyinda mansa kunda be danna nyame ngamoji haramo ni mal doyal ni hinanteyal ni dia ku kewol mo dantandini wala be marle banko la mediate tele bakala banko ngaje ko mel sita commissioner to loi ko be foyma dol mo banko de dol manke banko de e manyanta kiliso de yeda bula koto ngaje ko say wo mo lebe muru kay la system ol ko mun be kere gambia ala baraka baga nan badi mal sadio das baba sano wuli tannan modou diouf fele ja ko mandin ko ako mandin ko man soto ko bu katoro tunga kay ko banko banen ali nga fata nyoma fali malo futu wala atina si jama soto si si wulu bari manna nyola dum tita nyola hada madi wol ma wulu nyola nte fala nyola bari futu wala atina si jama soto bari mandi soto ta junale nkoy si tanni woro wula wala bota mandin ko bala o shedol te nyim bangunka kayto photocopie si fori nyawo nye original aussi ngoy nali malla wala linga yaate roke ban si jumale control no bari jannin ka fulali oto si tanni woro wulo men bota mandin kol bala mbe fulali e jan siel men be kambiye jam be mandin fulali ji ndebe fulali ngoy bayni kol bota mandin kol bala kili man suwan kol bota mandin kol bala fula jaga kol bota mandin kol bala saba sereror bota mandin kol bala nani jolal bota ma wala lastal bada wala mandin kol bala o sererol men bota mandin kol bala e ka serer kan fo serer kilingol leyele mata kata surwa nimme malla wala surwa ka si so konkon ka fo ndem surwa tabatu konton ta fa e konton serer konton abe wala fole nim mandin kol man jelon te jelon ngoy nim fulo ko ndem fulol ti tabatu konton bari siel men botantul bala
kondo be manni ngol kono abol kono ngoy ali nga fata nyoma ngoy ya tero fon tan wala sutata siyo timmari on ka kontile fotan ñun kilin to man kilin hadama dingo so kono ndolo bala ni fata ngol be suki bunal kan bala woro wulal beje fula be duma ni ko ba be to fele fon bale ke fannenne ngoy bari ya tero ga folo dame me ya ke tawti ya tero ga folo ala tolla kilin ni amoy kilin wahidu to babole wala ka masingo bala masingo la number 1 hani moto na lafta tutula jam poto lafta mutala ja waran ama wutu no afon la sembole number 1 o dundi alka fere dole ka bulu jamala ka buji waral len ko yashi masingo la sembo tata na ta danta ala la sembol to wan altul men kam moto borondi to nyala fo fania o wano ko la ala man se baya ko la yana hadama dingo so konon to laka ni so konon do ye tolon da huwa kilin bulba nun so fula mara nun so saba bulba nyaaki so nat mara nyaaki so lulu bulba tuli so woro mara tuli so woro wula jalam da dula sey kam to ta dula kononto alla to men la ta kan kilin wala ka tanti ngoy mo bayilo ka tama hadama dingo la so kononto ningi nango ka tama hadama dingo la so kononto ale hadama tun kam bakale ngoy ni so kononto ale wala faram birin duniya soto fo la gra soto ñu be ni kotole nsabe fasarali ka bo kilin wala fotam bari siebe bu kayen taw fonode siel men ka taw futandi no mbe falali en bari siwoji fanan hanni mantra men na bango ka me taw sot o be mu sie pirle bari nga men la tayalon mbe dol falali jel arabo ka konti le fotam waidun sineni salasa arba kamisa sadi sabwan samin tasyon asara na futata tan asafo waidun asara sineni asara wala mu tannin kilin tannin fula tannin sab ngoyen tul mannin ko ko kilin fulla saba nani lulu woro wula sey kononto tannin kilin tannin fula mfana nga so sara gulol go bani hillon siko nago karako tummo nyero seku kabu tamu bani tamu hillo tamu siko tamu nakato tamu karako wala mu tannin kilin tannin fula tannin wol fane tango so angale tubabol 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 on va repeating ça François 1 2 3 4 5 7 8 9 10 11 12 14 13 15 ngoy sara fonkol hausankol mol tano wala kata wor kitabo e men fonye ngoy nyin ka woro wala kata o simile aliyamoy ngoy badul man ni ngol e yater konto men be so simo so ndul kola killim fulla saba nani lulu woro rowla sey konon to tan wala mun na yatir folot man ni ngadi ngobe nyimoyle yano si ko tan yano fe bari kilimo ko fulla moko density meri kurufa jenje nete mun ko bande kulet kor man ni ngadi ngobe manyinno killim fali kuwa mata kam fali kuwa takam jukam fali kuwa tubabol ka vole 3 times 2 saba sidu la fula woro ena man ni ngakam fengo wuluda central badi boy sangi tal lulu si ibe nyimole foni ko abotan ko ngoy nyine manni golle yaatiri saba nyaw ngoy nyine manni golle yaatiri saba nyaw nani nyaw saba tata sama ma ne wala saba yaji ya saba na do moro kafu kiliya miran fita ngoy wala nani nyaw o fana mutannet ngoy ha o fana bijele no fana foy nan ko abu ko bembul na bodo lulu njam na bodo lulu njam ngoy killen fulla sabana ni bon ini mama benda silo kan ko be shirinde ngoy Mr Cham ha bi sana wala jibo bi alhamdulillah ni ngoy so da silu lolo mo be samu en safo e bon dalas ne mandi kan moy sila jibo feteji yet lulu kay to tulo jube ya kutu yadi ni mandi ngadi ngol be shiri malo ngam ni ngoy jaw dalas o mutanet ni ngoy fiyon dala so mutani lulet iko ngo kafu nyoma bang ngo fanan kondi fotan ko e killen fulla sabana ni bon ko lamandin ke mo sinkala me sen jaw kambana bolomba tambi jula fiyo ngali nga fata nyoma ngali nga fata nyoma ngoy hani lakira molte kanyen oto mandinga ya inshiada la ale inshiande ay baraka ken no koto aliyen sanawiya nali yo ko mama yani sanawiya ni tulungoti aliyal dadun na ngaw ke sanaw yaat bar nyaadu ngon taw talali
kadu nyaadu ngo buka kumfa ku nal manda sembele kelo lal kata luwala kelo nimo isaka da mo kana nyaadu la nimo ya nyaadu la ni fata na be tambile la kabro ka wala jankadi nga baade jat o to nyaadu nal la vital nyaadu na mandi ngol lambe ko ma lal yenne mandin tambita walal de mandi ngol tambita walal de ngoy hadama di ngo ni worowlo suufo worowlo fo be control kon ni ko ngoy mbelul le folale o ni ko e killing même man fulan jan so da fa mu alalti wala lakra da duniya da fula ni ko fula même man saban jan so da fo e arjana ni jahannam ala ya da jinol ni hadama le o musu nin ke sudo nin tilo samanin til kan balwo ni saya kuraw ni kende so do ni fo waro ni doya jam fo ni sutuya karmalo ni kardibo suma ni kando nyim fula fulo te fulo sabo soto ni ko e saba même man nani jan soto kon don siman da sama ala wulke buddeto hani don ko don daba jan daba sutum dabo so saba singir ber saba kon don siman da sama ko wala repeat je hani ppp men bodala jamano ko ye ni tubabol la speni sabo men na wala kon don siman da sa hadama ka wodro na nyin ya asanyo je bulo ko kon don siman da sam atu ni ma tu nya saji kunu nimbi ni sama afanya ma kanya ma tuanya hani muso ni muslime bi ma bula sinya saba nana ni nyanda haramu to kala musu futoti kota fona tata futu ke kota nkoy ali nga fata nyoma nkoy ni koy saba sabo fana memmu saba di wote kala nanti nkoy nani ni koy nani wo fana mu femfula dammal kilala saybe nani Boubacar Siddiq Ousmane Oumar Aliou wala mu dunya bara nano wala na ko dal ni larawol keto tonkon nan ni nani fulo ko la nano to soto nkoy lulu mbedan nal yowol to social media nal la vita kote nga continue woro la sey 300 keme sabal be wala sanna credit ko na wax sabal ya kaje ngana continue hanim be bi men do man so kala lungolo ka fa ñu continue ko lulu ko fanam lulu fula damal salwadi lulu ani misilme ala tunkul lulu assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala Mr Touré abaraka